Zaman, Jiyan, Azadi. Zaman, Jiyan, Azadi. 15 گلانه جشن زمان کردیه 9 سال بریان ها 15 گلانه 1930 به پیشنگی روشنبیر و زمانزان کرد میر جلادت علی بدرخان و هوال نوی کووار هواره لباجار شامه به تیپین لاتینی دست به وشانه کرد. ده هجمارا یکمین آ کووار هواره دا اف سرنویس هاتبو نویساندن. اوانگا هجمارا یکمین آ کووار هواره ده همان دمه دا هوار و گازیا آوا کرنا بنگهین زمان کردی بو. جبو کو اوانگا نتوی یا میر جلادت علی بدرخان و هوال نوی ورن جیاندن و ماینده ببه گل کرد سالات 1007 ده 15 گلانه جشن زمان کردی اعلان کریه و هر سال به جشنه بره حکی نتوی پیروز دکه. زمان کردی ببه زمان پروردهیه و زمان فرمی. د پیمان ماف مروان آگردونی خالا 26 بند سیمین ده هاتیه دیار کرن کو بریارا هلبجارتن و شوازا پروردهی زاروکان ماف حمود دایک و باون بنگهینه هر وها ماف دایک و باون کردنجی هیه کو شوازا پروردهی زاروکن فرهن بجیرن و دیار بکن Set sala 21 da hinci liser bi milyonan zarokên Kurd politikayên bişaftine baweyekî hovanetê meşandin. Tirkîtî li ser zarokên Kurd tê ferz kirin. Bi milyonan zarokên Kurd ji çand û zimanê xwe qutbûyê bi zimanê Tirkî tên perwerde kirin. Heta ku ev daxwazên gelê Kurd pêk werin, dê gelê Kurd vê têkoşîna xwe ya maftar û rewa bi biryardarî bidomîne. Bivan hest û ramanan emban li tevahiya gelê xwe dikin ku heft û heta heftê salî bi rihê neteweyî li çand ziman û nasnameya xwe xwedî derkeve li malê, li sûkê, li bazarê, li kuçe û kolanan, li dibistanê, li nexweşxaneyê, li dadgehê û hemû qadên jiyanê. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsin, bi Kurdî bijîn. Zimanê me rûmeta me ye. 15 gulanê ceşna zimanê Kurdî pîroz be.